Alo, bite niza ko mwese mukomeye ko rakurikira inyigisho. Ndabaye kaze mwese mu nyigisho no munsi. Inyigisho gira kabiri ku igikomere co gutabwa canke rohoje. Nkuko benshi tumaze imisi dukurikirana inyigisho cane cane ku murongo kuri Facebook. Twatanguye urukurikirane rw'inyigisho canke série d'enseignement ku vyerekeye gukira ibikomere vyo mu mutima canke la guérison des blessures émotionnelles canke emotional healing bivaye n'ururimi umuntu yumva gusumba. Rero turiko turiga ku vyerekeye gukira ibikomere vyo mu mutima. Abantu tugendana ibikomere usanga twahuye n'ibikomere bitandukanye kandi vyinshi. Rero twarize ibintu bitandukanye. No munsi tugeze mu nyigisho gira kabiri ku vyerekeye igikomere co gutabwa canke rohoje. Niyo nyigisho nini gatoya ku bindi bikomere kumbe nzovugako, ariko nkuko navuze izi nyigisho murashaka kuzisanga kuri soundcloud.com, mwandikemo Ange Michel Muhayimana muca mubonamo inyigisho zose nagize mu audio ntanga mu kiganiro kuri WhatsApp citwa ukuri kubohora. Kandi abantu mushaka kumbure kwaka inyigisho zitandukanye twiga mu ijambo ry'Imana kuri WhatsApp, muhawe kaze. Rero ndabaye kaze mwese. Abashaka kwakira inyigisho mushaka kuyandika nimero yanyu muri boîte, muri inbox yanje mushaka kunyandikira hama nkazobarungikira inyigisho. Rero ndabaye kaze mwese, ndabona abantu mutandukanye muri ku murongo. Mubandanye murungikira iyi link canke iyi video muyirungikira abandi abantu kumbure muzi baba bafise ibibazo, bahuye n'ibibazo canke abagenzi banyu nabo bashobore gufashwa mu buryo butandukanye. Rero nkaba nizeye yuko aho muherereye mumeze neza, abari muri bino bihugu vyo muri Canada, Etats-Unis, Iburaya, muri Afrika, mu Burundi, muri Uganda n'ahandi mutandukanye. Rero ndabaye kaze mubandanye mutumira abandi. Twacarindiriye abantu mutandukanye mushobore kuza kugira ngo dutangurire hamwe. Mushaka kumwikira mugatumira abagenzi birashoboka kwa ku murongo kuri Facebook. Urashaka gutumira abagenzi bacanke inshuti zawe kugira ngo nabo bashobore kuza bakire inyigisho, bashobore kurikira inyigisho ngaho ku murongo. Kandi uko navuze izi nyigisho muzozisanga no kuri YouTube, nzozishira kuri YouTube kuri channel yanje yitwa Ange Michel Muhayimana. Wanditsemo urashaka gusanga inyigisho nyinshi nzozishiraho kugira ngo kumbure abandi batashoboye kuzirorabira ngaho kuri Facebook bashobora kuziraba kuri YouTube. Rero kaburi kuziraba kuri YouTube naho nyene niza ko zizogufasha. Rero aragira tubana inyigisho y'ino munsi twise gukira ibikomere vyo mu mutima. Tugeze ku gikomere ca kabiri. Twarabonye ko hari ibikomere bishika bitanu dukunda guhura navyo mu buzima bwacu bwa misi yose. Navuze amajambo kumbura mwamwe menshi, ariko navuze ni kimwe mvyo navuze ni nta muntu numwe ari kw'isi atarabona n'igikomere kimwe. Ushobora gusanga umaze guhura na kimwe canke bibiri, ariko abantu benshi turabona ibikomere bitandukanye. Ibikomere bitandukanye vyo mu buzima bivaye naho wavukiye, ko wakuze, vyo waciyemo. Ugasanga rero hari ukuntu bituma wifata, hari ukuntu bituma wibona, ukuntu bituma ubana n'abandi. Ubwa mbere ngene wibona n'ingene ubana n'abandi, ariko n'ingene ubona Imana. Ariko nkuko navuze sinshaka gutangura ibintu nk'ibi, sindi mu psychologue jewe, sivyo nize. Naho nafise uduforomasi dukeya muri ivyo, mugabo nigisha ijambo ry'Imana. Ndi umuntu nigisha ijambo ry'Imana. Rero mu vyo nkora vyose nibaza ko nkwiye gutangura kwijambo ry'Imana, tukubakira kwijambo ry'Imana. Kuko ibi ndiko ndavuga ugiye no kuri Facebook, kuri YouTube, washaka gusanga ama video yigisha ku bintu nk'ibi abantu ba psychologue batanakijijwe. Ariko je ndi umuntu nakijijwe, nakiriye Kristo. Ifoko nubakira kuri Kristo mu vyo mvuga vyose. Dusome ijambo ry'Imana rero muri Zaburi, Psalm canke Psalms mu Congereza. Zaburi 34 murongo wa 17 gushaka ku murongo wa 20. Haravuga ngo Psalm 34 verset 17 à 20. Haravuga ngo abagororotsi baratakambye Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Ahanye mu gifaransa ni la détresse canke distress mu Congereza. Aho umuntu aba afise umubabaro mugabo urengeje urugero. Umuntu akagira umubabaro ku buryo agera ahantu aremegwa, ahagira umubabaro. La détresse ni kubabara hamwe ugwara. Hari abantu bababara bagira umubabaro bakagwara, bagwara n'amakanser, bagwara ama depression. Ni hamwe ugira ahantu ba depressed ukaremegwa. Rero abantu yavuga ati Uhoraho aba hafi y'abafise imitima imenetse, kandi akiza abafisa imitima ijanjaguritse. Ikirundi rero kiragoye,
kuko birega ifaransa ntivuga mutima umenetse canke ujanjaguritse nibaza ko yakoresheje ikindi kiremereye havuga mu gifaransa ngo l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Une personne qui a un cœur brisé qui a un esprit qui est dans l'abattement, umviriza umuntu afise umutima uri heartbroken mu congereza niko akoresha amajambo umutima umenetse urashobora ati umutima mwiza umutima w'urukundo n'umutima nyene w'umugwaneza sivyo ariko aravuga ngaha rero aha ariko aravuga yuko Imana iri hafi y'abantu bafise umutima ukomeretse abantu bakomeretse mu mutima kandi abantu bari abati bari heartbroken abantu bacitse intege bafise ibibazo byinshi mu mitima yabo arabandanya ngo amarushwa y'umugororotsi ni menshi ariko uhoraho ayamukiza yose shaka tugeze ngaho ingorane zashobora kuba ari nyinshi ariko umwami Imana yazi gukiza zose iyo n'amajambo akomeye cyane twubakire ko kumbura ushobora kuba uri mu bihe bitandukanye by'ubuzima warahuye n'ingorane zitandukanye kumbura sinzi ibyo wahuye nabyo gutabwa twaravuze byeke gutabwa rurohoje n'ikirano batandukanye bahura nabyo naravuze yuko kenshi bitangurana no mu kuvuka gwacu buryo twavutsemwo swat umwana kiri mu nda canke amaze kuvuka abavyeyi bakamuhojeta papa wakakwanka akakwihakana ugakora nico kintu bamwe mugatungwa n'inshuti mugatungwa n'abantu atari abavyeyi banyu bakabafata nabi kwishure bagutwenga bagutazira amazina ahuba muri quartier bakakojeta abagenzi basanga abantu mugendana ibikomere byinshi mu mitima yanyu kandi ibyo bikomere maze kuba muri mwebwe hari ukuntu nca mugira ama mechanisme de défense menshi ukuntu usanga umuntu asigaye yitwara avuga nabi ashwana naravuze mu Burundi reka mvuga mu Burundi ko ndabona hari mutandukanye muko murakurikira muri ku murongo tarabarundi muri abanyarwanda canke abanyamurenge kumbure hari abantu muhura n'ibibazo bitandukanye kubera ubwoko ibibazo mu Burundi turafise ikibazo c'ubwoko c'abahutu n'abatutsi turagira ikibazo c'abahutu n'abatutsi abatwa bo navuze nti tubashira inyuma ngo s'abantu reka tufate abahutu n'abatutsi ugasanga rero turankana turakumiyana we reject each other urumva none rejeton umuhutu avuga ati jewe bagena abatutsi niyo bagezemwo ugasanga nyene uriyegeranya uratinya usise abantu badasanga ubwo wabura umututsi washika mu bahutu kamengo ntubashaka bere data bigashika no mashengero dans les églises ugasanga abantu bagendera amashengero yuko umupastori wabo ari umuhutu bagacavuga ati nimbara abahutu katwegeranye nimbara umututsi gatwegeranye ugasanga turi muri ivyo bintu bitagira sens bitagira umutwe n'amaguru uko mu ijuru nta muhutu nta mututsi nta mutwa mu ijuru twese turi abana b'Imana mu ijuru nta bintu by'amakurere y'ubwoko tuba dufise amahasi ntibizaba bihari bere data ikiri kindi komeye abantu turibaza mu Burundi mu Rwanda muri za Uganda East Africa muri general muri Afrika yose abantu batemana kubera iki batemana kubera bicana kubera ibintu y'ukumirana y'ukuhojetana ariko Imana ishaka no kubanza gukiza imitima yacu imitima ikomeretse ndazi ko abantu batandukanye mwiciwe n'abantu batandukanye mudasanga y'ubwoko bakumura hamwe mwagerageje gukubakana n'umuntu wo muri sexe opposé umukobwa cyangwa umuhungu bashaka kubakana ko ibyaba homosexuel byo n'ibyaha ariko mwubwo umuryango bakakwanga kubera mudasanga y'ubwoko cyangwa bakakwankira uwo mugira ngo bakane ko mudasanga y'ubwoko iyo ni hoje ni gikomeye cyo gutabwa baragutaye baragukumiriye ivyo rero birafise ukuntu bigira impact ku buzima bwawe birafise ukuntu bigira impact ukuntu wiyumvira ukuntu ubona n'abantu ukuntu ubona n'Imana n'abantu bangahe mushavuriye Imana kubera ibintu mwabayemo ibintu babaje mwaciyemo byo gukumirwa no gutabwa rero ugasanga waravutse warakuze ukuze atabavyeyi ufise canke ukuze atabantu mubana nyene bagukunda bagwitwararitse ugasanga ufise ibintu byo gukumirwa mu mutima naravuze ko no mashengero dans les églises harabanohoje ndibuka gihe kimwe nako ndigisha hari imyaka myinshi nibuka imyaka nandiko n'imyaka ishika 10 irenga nako nisha ahantu mu bikare c'ugwaruka bari bantumiye kwigisha hama ndiko ndigisha ndibuka umuntu yambajije ikibazo ntazopfa nibagiye canyeretse ngena couche sociale yacu igihugu cacu imeze nabi yari umuntu umuje n'umwana w'umukobwa arambwira ati jewe ndafise ikibazo gikomeye ko nako ndigisha byerekeye ibintu nk'ivyo ukira ama complex bikomeye n'ibintu bitandukanye nkoresha Psalm 39 za Wijambo 9 hanyuma ndigisha umwanya wo gushinga intahe rero ko nabaye umwanya wo gushinga intahe
intahe na ronse twanse uwo munsi zari zitangaje ariko uwo mukobwa arabaza ikibazo avuga ati je ngambaza ikibazo ati jewe ndafise ikibazo c'ubwoko ati kandi no ngamwe eglise birahari iryo shengero yasengeramo ati birahari ati hari abantu usanga bagenda na sero amakartier bavamwe aho bavuka ati ugasanga niba abana baho bita ngo ni mu giti antegiye muri twamugina amakartier meza ati abo bana baragendana nibo baca bagira umucuti hagati yabo ati ugasanga akaba n'abandi yahise ngo muri quartier muri makabana mu masiti ko hari Bujumbura atabana mu masiti ugasanga na twebwe turagendana ati ugasanga ari ukuntu badukumira ati je ngira n'ikibazo rero ngiki kibazo mfise ati je papa ati papa n'umututsi mama n'umuhutukazi ati rero ngira ikibazo kimwe ati iyo ngiye muri kote kwa ba papa ati bambwira ngo wa muhutukazi ati nagenda muri kote kwa ba mama bakanyita ngo wa mututsikazi ati narabuze aho nifata narabuze ubwoko nihagararamwe none je ndi umuhutukazi canke ndi umututsikazi none jewe ndi iki ico cari kibazo kimuremereye cari kibazo sinabona kubesha harabatwenza ko je nagize ubwoba navuga nti kiri kibazo ca identité ni kibazo cyo kwibona ingenari muri make abahojte akumigwa mu muryango wo kwa papa wabo ko arabatutse avuga ati n'umutukazi nkamushaka yaje kwa mama wiwe nabahutukazi bamwita umutusikazi ati none jewe ndiki ndashikana muri eglise nkabona bya bindi muri make n'amarori aca yambara atabona kwambara amarori yo kubona ingene abantu bamufata kumbure bamukumiriye kubera ubwoko bwiwe bamukumiriye kubera ngene asa bamukumiriye kubera ngene ameze ahavuka quartier avamo urabona ikintu cyo gutabwa cyo gukumigwa roje ni ikintu duhura naco twese mu buryo butandukanye rero birafise ukuntu vyimpactinga ubuzima bwacu birafise des conséquences umbaza no bamwishuye iki nagerageje kumwigisha yuko n'umwana w'Imana nivyo abantu bashaka kukubona uko wonye ariko wewe nawe ubibona gute Imana ikubona gute reka tubaze duhere ku Mana Imana yo ikubona gute ikubona nk'umututsi ikubona nk'umuhutu shaka ikubona nk'umwana wayo muri Kristo Yesu ikubona nk'icare gishasha muri Kristo Yesu yacu n'ikindi gikomeye cyane niyo départ niyo base ibintu byose kubanza kubona ngene Imana ikubona nkamuka abantu bakubona ntituzaba tubikuraho ibintu by'ubuhutu n'ubututsi ntituzaba tubikura bizokumaho gushika Yesu agaruke akureho ibintu byose aduhe ubuzima bushasha ahata ibintu by'amahutu n'abatutsi bizoba bihari ariko umwanya tukiri ngaha ku isi ebana ivyo bintu bizokama bihari gusa ngene nawo vyitwaramo nk'umuntu yamenye Imana nico kintu gikomeye kuko turabona ibintu by'amariko byo gutemana byo kwica n'ibindi ni kibazo cyo gukumirana aho twabwiwe tukiri abana batonya ko bajya bava mu bwoko kanaka atari abantu nkatwe batameze nkatwe ibyo twabibwiwe nibaza ko twese twabibwiye abantu muko marankurikira muri ku murongo mu buryo mo canke ubundi urabaye conscient y'ubwoko bwawe bizite ufite 6 7 8 nibaza ko nataka kubimenya jewe ngira nataka guca ubwenge kubitanga mfite nka 10 nataka kumenya neza ko ni je bambwira ndo umututsi bajya n'abahutu bajya bo kwanaka n'abahutu ubirinde aho niyo ba message twahawe mu miryango mwana message ari wrong na message atari kuko ubucuti bwacu bwarukiye kubakira kuri Kristo Yesu Kristo ibyo banga abahutu ngo abatutsi byatwafecta mu buzima bwacu bwa misi yose ngira tubana n'abandi aho karagaciyemo ariko ndashaka mbandanye gatuye mvuga kubyerekeye igikomere cyo gutabwa twaravuze mu nyigisho ya mbere abatayibonye mushaka kuja kuraba kuri page nyene ngaha kuri Facebook mushaka kuyibonaho mukaraba page enseignement ya mbere ariko na munsi agira mvuge les conséquences ingaruka ziba ku muntu afise ibikomere byo kuba rejected zo kuba rejeté canke zo gutabwa ico ni kintu gikomeye nshaka kuvuga ko mbega quelles sont les conséquences ni bihe bigaragaza umuntu afise ibikomere byo gutabwa naravuze jo mu nyigisho ya twize ya mbere ku kino gice tuko turavuga ko naravuze ko hari n'abantu bibananira ko bagira ama mariage ko rafise ibikomere byo gutabwa mu mitima ugasanga birakira des mécanismes muri wo z'ubwoba za défense ugasanga uri ahantu uri paralysé uri analysis paralysis mugaro w'Abanyamerika uri muri analyse igushikana ahantu wa paralysé ukaremegwa kagira ubwoba kagumuvuga bagira bangiriye kumuvuga ati yagira umuntu yavuga akantu wowe gacuka vunja ugasanga usigara umuvunja y'amajambo amageste umuntu agize wowe kayavunjamo bya bindi byo muri kahise kiwawe reka turabe ikintu cyambere kiba ku muntu yagize igikomere cyo gutabwa ikora gutabwa bakubwiye bati ntacumaze wewe urendinye gukundwa ntukunzwe ntukunditse ahubwo nta n'umwanya wanje no gutako ni message ariko arakubwira yuko wewe
uri ubusa atacumaze. Iyo rero ya message umaze kuyakira kesho yakira ukiri umuntu mutonya urwana mutonya hanyuma gakuro kabikurana hari ibyo tugira turahura mu buzima bwacu bwa misi yose bamwe mwagize ama deception n'abantu mwagera mwubakane abandi mwadesevye abandi kandi nkunda kuvuga ikintu gikomeye bamwe dukunda kuba egocentric turiraba cyane ngo narakomerekejwe naratawe narabaye hojute ariko nawe hari abandi wagiriye nabi hantu akoreye bibi mu nyigisho nagize kuri WhatsApp nagumye motive abantu genda ubabarira abantu bakukoreye bibi bakomerekeje ariko nawe ugenda usaba ikigongwe abo wagiriye nabi bakomerekeje ushaka kuko uranyumviza mekano kanyu kurankurikira kwa muri kurakubya inyigisho hari abantu ziko wahojese mu byo muca nk'ubundi bagise umubabaro mu mutima bise bikomere kubera wewe genda ubandikire uce bugufi nasanze gusaba ikigongwe n'ikintu gikomeye kiragoye hariho abantu baba bafise un esprit narcissiste bibagora guca bugufi bumva mego ntiboca bugufi babwira umuntu ngo mbabarira gusaba ikigongwe umuntu bikwica ntaco bikugira ahubwo binezereza Imana biguha amahoro birakuruhura ahubwo umye wihagarara ko ngo jewe ngo yana ngo nitane wa muhamba wapi genda uca bugufi ubwira umuntu uti nukure je me suis rendu compte ko nakwabaje nakugiriye nabi umbabarire biguha amahoro wibereho ubuzima bwiza bibiri tubwira ngo tubane neza n'abantu bose kugira ngo dushe kuragwa umugisha wacu muri make umugisha wawe ugendana n'abantu iki ni ikintu sinagitabuye kera nanje naho mu passegize Kingdom 2010 eje kuyaje ugende Burundi ko turaganira turapata Jean Charakambwiye ati iyi message ndayiguhaze uyigendere ariko ndagatahuye ubu umugisha wawe ugendana n'abantu hari abantu komeretsa ugasanga ahubwo nibo bari bafise umugisha wawe barawugendana Imana none iri he Imana turayibona Imana tuyibona Imana n'umuzungu no Imana si umuzungu bayitweretse amafoto abazungu kwisa n'umuzungu n'urya Jesus urya Yesu bacapse ku mafoto wa fo atariwe urya si Jesus siwe it's not him ariko Yesu tumubona Imana tuyibona turayizera tutayibona ariko Imana turayibonera mu bantu mu vyaremye muri creation mu bindi ariko cyane mu buzima bw'abantu ngero genda ubane neza n'abantu genda ubabari abantu imiriko nakubwira ko ni pratique y'ubuzima ndiko ndabamo kwiga kubana n'abantu kwiga kubabarira abambabaje kwiga gusaba ikigongo nanje abonagiriye nabi abona komerekeje mu buzima bwanje bwa misi yose birashika rero umuntu yakomeretse n'umuntu abagoye gukunda kuko nigira yumva ko akunzwe akunze bitusha ahantu muri acceptance kuba accepte kwemegwa umuntu yigira yumva yuko yemewe ko akunzwe bikwiye ko ari accepte wamurumva umenga harakantu iyo ni nambara abantu rero bahura nayo abantu bakuze mu buzima bwo gutabwa nimbatawe n'umuvyeyi cyane cyane abantu mwatawe n'abavyeyi papa mama hama mukaregwa n'abandi bantu inshuti y'abavyeyi b'abavyeyi banyu ba grandparents banyu canke mukakura mu maferina yashika ugasangura ahantu utigera wumva ko ukunzwe kandi ugasanga kenshi n'abantu baba bakaza n'ishavu kuko bari wozaga bari kuri defensive bameze gutyo umugani wabaravuga ati unkora ko ndakwereke rero gukundwa ni ikintu kibazo kiba gikomeye ku muntu yahuye n'ico kibazo kuko ntigera abona ko hari umuntu n'umwe yomukunda yabavuga ngo abantu bose baranyanka ngo jewe ngo barankorera ibibi ngo jewe ngo ntibanyerekwa yamara ko ari yidogera abantu ko abantu bose bameze nabi ko abantu bose ari inkozi z'ibibi ko abahungu bose ari babi sinzi ko murubwira muvuga mwumva abantu bavuga amajambo abakobwa canke abagore ngo reka ngo abagore bose ngo abagabo bose ngo ni bamwe ngo abakobwa bose ngo ni bamwe umviriza abagabo bose si bamwe hari abagabo bubaha Imana hariho n'abagore bubaha Imana n'abakobwa bubaha Imana si abantu bose ari babi abantu bose si bagukoreye ibibi no c'est pas tout le monde qui est mauvais si umuntu wose w'inkozi y'ikibi hari abantu bazima baracabaho rero umuntu yakomeretse umutima abona abantu bose ko ari babi yababona abantu bose ko ari babi ari negativiste mu byo yiyumviye no mu byo abona ibintu kubera iki ntiyigira yumva ko akunzwe kandi ko akundise iki ni ikintu gikomeye cyane kandi agenda kubwira ikintu gikomeye mwene data nta muntu n'umwe ashaka gutahuza ko ukunzwe kandi ukunditse atari Kristo ibi ndabikubwira ko ni ubuzima nabayemo pendant des années kumva ko nkunzwe ko nkunditse ko ndi umuntu ushobora kuba agreeable abantu si abantu bose bazonkunda ico ndamaze ukimenya si abantu bose bazo gukunda ivyo nyene ibintu teza kumenya ukabisha mu mutwe wawe ahantu bazokwakira hano batazokwakira hari abantu nazokora ikintu ciza bazokibonamo ikintu kibi hari nazokora ikintu kamuntu rurangiranwa bazokoma karondera ama flaws muri wewe ama mistakes intege nke kandi zizondeye umuntu ushaka kuzibura rero iyo ndi konsa yavyo ko abantu bose bazokunda ariko natawe ko nkunzwe kandi nkunditse kubera Kristo Yesu nataka urukundo rw'Imana rwatswe hose mu mutima wanje
ikintu ca mbere ni ukwatahura ko Imana igukunda. Imana iragukunda inconditionnellement, ntigukunda avec des conditions nk'abarya abantu bo mu muryango iwanyu, papa wawe mama wawe bagutaye. Iragukunda uko nyene umeze umviriza. Reka ndakubwira, regardless y'ibintu wabayemo canke ukorabamo, iragukunda. Biri kubwira gute ngo Imana yagaragaje ko urukundo rwayo dukunda, ko yadukunze tukira abanyabyaha ikaduha Kristo akaza akadupfira. Ngo nta kisumba urukundo nk'uko umuntu yakwitangira abagenzi be bakabapfira. Uwo Yesu yaraje gukunda. Ikiri kintu gikomeye ni more clay ubuzima bwawe. Ubwo sinakuranye n'abavyeyi banje nababwiye, sinakuranye na papa mama mu nzu. Umvise imyaka 38 sinigera mbana n'abavyeyi bose mu nzu. Ntabyo nigeze mbamo. So kubera ubwo buzima nagenda camwe n'ababwiye mu nyigisho ziheruka, nagenda ca mu miryango itandukanye, ugasanga ndafise des conséquences zimwe zagiye zambamo. Abantu usanga bakorojeta ba oncle abatante bakiya bakuze agosha droite, abantu bakubwira wa mwana w'ikivyagwa, bamwe ko nakoresha ikirundi kiremereye bata cyangwa bastard mu Congereza, kwa sinavutse mu buryo papa na mama babana mu nzu. Bira affect ubuzima bw'iwanje, kuko abantu bose bashaka gutunga intoke bakorojeta, ugasanga ntumva nkunzwe nakunditse. Sinokubwira igihe natangiye kumva ko ndi umuntu nkunditse ni umwaka wa 2009. Imana imishura igikorwa c'ubuntu bwayo muri Kristo Yesu, ikamishura identité yanje shasha muri Kristo, kuko igikomeye cyo gutabwa rohoje gitusha kuri identity yawe, kigutusha gikora hajya ahantu nyene uri kuri wewe, kuri ya self esteem, kumva kuri umuntu w'agaciro niyo gitusha. Rero ica bigushikana ahantu wumva umengo ntuba umuntu adakunzwe. Hari n'abantu mwakure mu miryango wantreta, papa mama mubana mu nzu mugabo bakakojeta bagushira kuri kintu. Ico ni kibazo gikomeye Imana ishaka kombe gukunda. Cya kabiri nuko bikugora gukunda abandi. Reka ndakubwira ikintu gikomeye, iyo umuntu yumva ko adakunzwe, ko adakunditse, nawe biramugora gukunda abandi, kuko umuntu atanga ico afise. Mwana mubizi, Yesu yavuze amajambo akomeye ngo mukunda bagenzi banyu nkuko mwikunda mwebwe nyene. Iyo ni ikintu gikomeye cyane, uko wowe uko wikunda niyo nivugaza aho ukunda abandi. Iyo umuntu yiyanka kesho accepta, biramugora ko accepta abandi, yamara ko atora amakosa abandi, kuko nta muntu atangira adafise. No, ikintu kiri muri wewe nico kidudubiza muri wewe, nico kija hanze. Rero hari abantu bagora kubana n'abandi, kumbura bamwe muri ubatse mu ngo zanyu, iko birabagora muri kino gihe muri ahantu nyene mu ngo zanyu bimeze nabi, muri mu muriro. Naganda kubwira inkuru nziza. Inkuru nziza nuko Yesu aje gukiza abafise imitima ikomeretse, aba heartbroken. Twabisomye muri Psalm, twabisomye Psalm 34 verset 17 à 20, twabisomye. Imana ishaka kwanza gukiza mu mitima y'abantu, kuko abantu mujana mu ngo ama emotional baggages, mujana ama bagage emotionnel mu mitima, haba mu kubaka ingo zikabagora, mukibaza ati none why it's not working, why, kubera iki? Pourtant ikibazo kihari nuko wajanye imitwaro umugani w'ikirundi watwiye uremerewe mu mutima. Imana yashaka gukiza, Imana yashaka kubohora, Imana yashaka kukuruhura, yashaka kuguha iyo capacity yo gushaka gukunda abandi, ugakunda abo mubakanye, ugakunda abana bawe, ugakunda abo muvukana, ugakunda abo mubana, ugakunda abo mukorana, ugakunda n'abantu utazi. Iyo uhuye n'abantu ntubabere désagréable, ntubamure umuntu uri aigri, umuntu ubona abantu ukabihigwa, abantu baza kukuramutsa ugafunga isura, unashaka abantu muhiri wawe. Ibyo turabizi mu miryango ko ikibazo kindi unashaka abantu uko yumva ntakunzwe, bimwe ngo nta mwanya afitiye abantu. Ikibazo rero Yesu ashaka kugikura mutima wawe, akuze mpemu wiwe, akuze urukundo rw'Imana rugwizwe mu mutima wawe, kugira ngo ubeho ubuzima bwiza. Cya gatatu nuko ama wikeka yuko ugira uhemukirwe canke ugira uciye abantu bagira gukritika gucira imanza. Hari abantu bama kwera bahemukiwe, kuri abantu bahemukiwe n'abantu batandukanye, bagera ahantu bama ariko barikeka abantu bose ko bagira babacemo. Niyo terme igezweho ubunye ngo banciyemo ngo bacemo. Mbiriza ukamuri kurikeka abantu ko bagira guhemukire, uwo mubakanye ukamuri kuramwikeka. Ni bangahe muri mwebwe abantu mubatse kumbura ku bantu mufisa mubakanye, mwaba muri ko muraca muri musaba fiance, mwaba muri ko muraja ama telefone yabo kurondera ama message, murondera ama message atanabaho, mukrea ama histoire ngo yandikiye naka ngo yavuganye na naka, kwera wigeze guhemukira, wigeze gukundana akaguhemukira, cyane wigeze kuba wubakanye n'umuntu cyane byagushikiye umuntu mukundanye akaguhemukira. Ugacujana iyo bagage mu mutima wawe, ukamukurikeka abantu bose ko bagira guhemukire, bagira gukorera ikibi. Kwera iki kibazo kiri hehe? Gukundwa. Wama wumva ngo ntukunzwe.
bama bavuga ngo nukunzwe abantu hari abantu bamara imyaka 30 40 bubakanye umuntu ubaka ataramubwira I love you je t'aime umugane uraho none ngo ngamwe ngo abana bakinogiye ngo murigira abantu ngo abantu ngo singo Jesse ndabumva ngo ne wa mugore wanje ndakumubwira ngo ndamukunda ngo ntababibona ko ndamukunda tinurega muzewe abibona gute ubona ngo byo ndamukora ntababibona simba ndamugaburira simba ndamwambika ngo ntababona ko ndamukunda weke ngo byo n'ivyo wanyu by'abantu bakinogiye ubireza abantu bakeneye kubwirwa yuko bakunzwe abantu bakeneye kubwirwa yuko bakunditse abantu bakeneye umugore wawe cyangwa umugabo wawe bakeneye kubwira ko I love you je t'aime umwita amazina meza pera umwita ngo yewe mwebye muri ninde oya umwita amazina meza umwite chérie je t'aime I love you biragoye ndabizi wajanye ufise ibikomere mu mutima amabagaje emotionnel y'ibikomere byo gutabwa byo kubahojetse n'abantu biragoye ariko birashoboka ikintu kigoye n'ibizone gishoboka no ikintu kigoye kiba kigoye gukora mbwa kiba gishoboka gukorwa ubuzima mu buzima butubwa misi yose ni ubuzima bugoye kuko tutiza gukora kwirukanga n'ibindi ariko n'ubuzima bushoboka ko umuntu abaho agatera imbere c'est possible ko umuntu atera imbere so ibi n'ibindi uko ndavuga rero kugira ngo twumve yuko kuba wama wikeka abantu ngo agira gukorera ibibi kuburyo bamwe munabesha n'abantu mukavuga insaku ngo nakangira ibi ntavyo yigeze akora ni urusaku ni médisance kuvuga abantu nabi gusa ugahagarara mu bintu ukavuga abantu atari byo kubera ari wowe ufise ikibazo mu mutima basanga abantu barabononeye izina kandi ari kubera gusa ari ufise ikibazo mu mutima rero ivyo na Yesu ashaka kubikiza ikindi ni kwikumira kubera utinya gutabwa no kutemegwa umuntu akamari yama ari apa sinzi ko yarabashikira ukamubona ari umuntu ashitse mu bantu adashaka kuvuga atisanzura nyene ngo abe yareze ngo avuge ashaka namugakora kiwe agaca yicara ubora haraje rero haraje akantu duhungiramo kitwa telefone umuntu acahungira muri telefone canke amayekuteri agashiramo amayekuteri mu matwi agacashiramo telefone akajamo ugasanga yazungurutse telefone ahari mu bantu ariyicaye mugana ashaka kwicara mu bantu ngo yumve ko yagukiwe yumve ko abantu tumeze ico kimwe Imana yaturemye abantu muvuga amajambo make native mariko Imana yabaremye nandi baguma bavuga hari n'abavuga menshi kugira ngo bakuvre ibibazo bafise mu mutima ivyo navyo nyene biraba ugasanga umuntu aravuga menshi akabanzuga ntubaga umwanya wo kuvuga uri umuntu uzubwiye ngo ashaka kumuraba ukavuga uti uyu muntu aba yambaye mask sinzi abantu benshi mwarabi televiziyo kera filime ya Louis de Funès yitwa Fantomas rero umuntu yambaye mask abantu batigera babona ingena yazi nta wamubona ingena yanyise nta wamubona isura yiyo gushika no munsi ndifuza kumenya Fantomas wariwe peut-être abantu mwaramumenye ariko jewe filime ndayiravye singize ndamumenye hari abantu rero bambaye filime mask ya Fantomas mu buzima kubera iki kubera bakomerekejwe rero kwikumira kwera utinya gutabwa wamutinya kubahojwe ugacuvuga uti bana jewe mba jenyene sinshaka ibyo rero Imana yashaka yuko yashaka kubagendera yashaka kubakiza kuko umugambi w'Imana no kukiza umwana w'umuntu ikamuha ubuzima bwiza kandi buryoshe hama kinaco harimo kwikeka abantu bose ko boshaka kugukorera ikibi kugutana nakivuze wocumbwe uti none ivyo bigenda gute sinzi ko murabona umuntu uko aravuga ikivuze ikintu ugaza wumva ngo washatse kuvuga iki ngo washatse gusigura iki ngibyo bisigura iki cyangwa mukaganira ikintu waragiye kwazamba umuntu ngo waramubabaje agira abwira abantu ngo waramukomerekeje wewe nawe mu bantu nta kimwe wari uzi mutima epote ni we kwera afise ibikomere mu mutima biramugora ko amenye icyo umuntu yavuze mu buryo bwiza no mu buryo bubi ugasanga ngenda ababwira abantu ngo yarankomerekeje yangiriye ibi nibi wavuga iki ntazigiye kwazamba ngo hajya ngo cagenda yice ndiyumvira ngo hajya bashatse kuvuga iki rero ngo baza gusana bitahuye nta na kimwe nako ndavuga navuze binye navuze so kuba umuvunjayi w'amajambo y'umuntu yavuze ukabivunjamo ibintu atigeza kubwira ni sinye kuvisa ikibazo mu mutima ibi ni ibintu dufite kwibazo abarundi kamvuga abarundi n'abanyarwanda abantu bose ajira mugabo kamvuga muri community nk'iza abarundi abantu ugasanga murankana umuntu akakwanga taco wamugize kubera abantu bakubwiye ngo unakanga ameze uku ugasanga abantu turi muri ubwo ubuzima bwanduza imitima yacu kuvugana ino mama community yino muri West ibihugu bya Tanzania Canada n'ahandi muri Europe ndibo hamaze guhunyuza amaguru maze kubona ko ibibazo usanga abantu babaye imigra abantu bimukiye ariyo bagiye bagira ikibazo ca médisance cyo kuvugana nabi kwanduzanya kwankana ataco abantu bapfuye abantu bakankana umuntu bakamwangisha n'abandi ataco bapfuye ikibazo sikindi ikibazo nibikomere bahora nibikomere bitandukanye bagishika ngaho abantu benshi barakomeretse n'abantu batandukanye
agacagira rero gacamerereza aba umuntu wundi aguma yikeka abantu yibaza abantu kwagira mukorera ibibi abantu bose kagira gukorera ibibi benda si bose bameze nabi nimba abavyeyi baba baragutaye baguhemukira kojeta si abantu bose bameze nabi hari abantu bazima hari abantu Imana igendera ikabaha urukundo ariko wewe ahubwo banza wirabe ubayeho gute umeze gute mbega waragize ico ukoze kubikomera huye navyo mu buzima bwawe ico kintu gikomeye hama kumura kisuzugwe cyo n'ikindi ama complexe d'infériorité umuntu akama yumva ngo ntabereye ni mubi ntacamaze nta muntu yomukunda nta muntu yomwemera jewe sinzorongogwa nta mukobwa yonkunda urumva nimba byagushikira ugakundana hama bakakojeta ugacuba parize ukamara imyaka ingahe usenga abantu makabavuga ngo nta bagore bahari uza abakobwa buzuye ko nibo na benshi ku isi baruzuye bro baruzuye ahubwo go check yourself check your heart go and check yourself brother and sister gendura umutima wawe and pray to God to open your eyes kuko he can do it for you he can arabishoboye yes yarabinkore he did for me narabaye ubwo buzima kuba ndi paralize nguma nibaza mbega jewe nzira umukobwa nkunda kandi sinembuza bankunda nababona mugabo commitment nafise icyo cha engagement fear ya commitment gutinya kwiyangaja kubera nakomerekejwe infwa ndashika ndakomeretswa yebana canja wozage ugasangura ahantu uri paralize mwere data izingi ndipfuza ko zifasha abantu imisore n'inkumi mwakomerekejwe mwahemukiwe n'abantu kumbure mwakundanye abantu mwabyaranye abantu mubakanye ndipfuza ko zibakiza ndipfuza ko Yesu abagendera ndifuza kugenda ugasenga ubuti Imana ndagwaye ngaha kandi uri capable yo kungiza kwijambo ryawe twasomye ryambwiye kukiza abakomeretse abafise umutima ukomeretse kandi ngo amarushwa y'umugorotsi ni menshi ngoraho ayamukiza yose haleluya ari capable gukiza yarabinkoreye simba ndane capable kuvuga ibi niko ndavuga ngaha yaba ntakiza impossible ari muko marangurikira mu nzi kera muranzi hari abantu tuko turakurikira mu nzi kera muzi yanje wa kera uko narindi ya diza keza 20 sikondi ndumuntu mushasha safe imyaka myinshi Yesu akora ku buzima bw'iwanje akora ampindura rero cyo n'ikintu gikomeye kwama wisuzugura ngo nacumaze ngo uri mubi nibangaye mora muja mukiraba mukabana muri babi mukabana muri ugly so ugly kavuga ati jo mwe nansa ukara muri mukiyo abakobwa n'abagore wowe muraba specialist muri yo kote waja mukiyo kamara amasaha wiraba no wanda ko mwacha bashaka kama makeups bagagira ko ibintu biri too much aha muri Amerika bageze ahantu bateza ibisusu abandi bateza amabere abandi bahindura iminwa bagahigira ibiki ngo bagerageze kuba beza gusumba uko bari uri mwiza uko nyene uri mwiza urakunzwe urakunditse uri w'agaciro Imana ntiyihenze kukurema uko Imana ko yakuremye neza ko aburi zitubwira 139 Imana yarakubumvye neza irakufasone tafasone he made you he knitted you umviriza yarakubumvye mu buryo bwiza yakwiyumvira ko iguhiyo sura nyene guho mubiri mwiza iguko nyene gusa hari ama discipline akenewe hari ibintu bimwe mukiye guheba kurya narivuze ko mu nyigisho hari ibintu mukiye guheba kunywa abantu mu bikuka byinshi ibintu by'ibisoda ugasanga umuntu yabaye nabi yarononeka kandi yarameze neza ukarya ibintu by'ibirya by'ibi junk food oya ibyo mu bihebe ariko nabwiye abantu muri za mashashe muri Amerika hari ibintu bimwe tukiye guheba nujwe umuvuga ngo Imana ngo yandemye nawe umubiri wawe ufata nabi oyaye ahiputa ikibaje gushakira nuko banza kwiyakira urafisa agaciro je nangeze ahantu ntashaka kuvuga ndaba mu maso abantu kubera iki nageze kugwara ibihere mu maso abantu benshi bamwe bamubwira murabizi abantu banzi kera dimo nafise amatashe menshi mu maso ibihere ndivuza gatuma imiti buraya ndagira ibikinda ntako nakoze ndashira ko arowe nakoze ibintu byose biranga ndagera ahantu umuntu ndavye mu maso nca mu mengo ariko arambona ko ndi mubi konsa nabi hari n'abantu bahura bavuga ngo yo mbega shango tutuntu nuduki hari aca bambwira ibindi byinshi nyene yaragwaye sida Ange Michel yaragwaye sida bavuze ibintu byinshi nk'ibyo yo biranyica abantu bakakojeta ariko sinokubwiye ngena byagiye ibyo bintu byaragiye kandi nta muti nkoresheje nibaza ko hari na depression nari mfise na depression
hari umuntu agenda na depression hanabimenye ko abifise ibyo nivyo bikomeye nari ndabifise kutababarira abavyeyi banje kutababarira aho bama inshuti kutabarira abantu batandukanye bankoreye ibibi bikagenda kamera mu mutima wawe ugasanga ukurigisha abantu kandi nawe ugwaye uriko urabwira ubutumwa abandi nawe uremerewe Imana igukize Imana idukize Imana ishaka kudukiza rero cyo ikintu gikomeye ishaka gukiza ama complexe d'infériorité kuba like to feel that you inferior to other people ico Imana ishaka gukiza ishaka kuba ubuzima bwiza kandi ubuzima abo kwidegenya hari abandi batinya kuja mu bantu ugasanga umuntu ari rugarara mu nzu ngo je bose nkunda abantu ngo je sinkunda abantu nkunda kuja mu bantu akinya akabijistifia Epote kibazo ni complexe ufise ni bikomere ufise byo gutabwa hari n'abantu ufise la peur de l'échec fear of failure abantu bagatinya kunanigwa kuyoberwa akavuga kino kore kinonanigwa kore kirabwiye ko atazovamwe abavyeyi barakubwiye atazovamwe atazokwimarira wewe atazoshika ko mu buzima uzopfa uko nyene uzopfa umukene bakubwira amajambo nkayo amajambo nayo kukoje tanteta hama gatugenda ukavyemera ukemera ivyo binyoma kabaho ubuzima bwa mensonge shetani nawe rero n'umushampi uko byo niwe yabitanguje hama kabikuza bice mu bantu ugaca uvyakira umaze kuvyakira akakuremera ugaca ubibamba ugaca hinduka realite y'ubuzima bw'iwawe ni kinyoma ni kinyoma rero ico ni ikintu gikomeye akoresha kugira ngo n'ubuzima bw'abantu gutinya gushika ku bintu kumva ko ntaco woshika ko ntaco woshobora Epote birashoboka ibintu byose navuze ko bishoboka iyo wizera mwami Yesu yashoboka rero ibyo ni ibintu bindi mbona uvuga ko harimo le rejet de soi kwirojeta ibyo harimo ukiyanka ukumva umengo ntacumaze hama ukagira de fantasy ukagira indoto ziri ruwante nyene kama yumvira ko ibintu zobishika ko mbwa ntugere ushika ku kintu na kimwe deja ntuyakira ntushaka gukunda abandi ntiwakira abandi bantu none umva ubuzima bworyoha gute ugatinya abantu ntuje mu bandi urumva ugasanga ufise ikintu ca médisance uravuga abantu nabi nasanze abantu bagize ikibazo ca roje baragira ikibazo ca médisance muze médisance bamwe muravyumva ni ikibazo cyo kuvuga abandi bantu nabi ukora babeshera nabivuze vuga to n'umuntu ugasanga aragize ikintu nta mutima mubi wari ubirimwo hama ugacugenda ukakivunja ugasanga umuntu uvuga ngo urya ngo agira ibi ngo urya ngo ameze uko nivyo gisha abantu aho ugasanga umuntu abantu baramubonye nabi nirya mbere namubonye mugabo muzi nabi kubera wewe jewe mfise principe ngenderako nka zibiri umbwiye umuntu nabi ukambwiye umuntu nabi taramubona ngo nakana kameze nabi ndakubwira nti jewe sindavyemeye ntavyiboneye icaka mica nikorera je préfère umuntu ko twihurira tukamenyana hama tukivuganira tukabana kumbure ko umuntu ashaka kumenya rimwe nkamwihendako ariko je préfère ko umuntu nisuzumira ivyo bambwiye kuri we hako ngena ndemera ibinyoma by'abandi ku muntu rero ivyo ni ibintu tubamwo kuri abantu bakomerekejwe baragira un esprit narcissiste ugasanga n'abantu bumva umengo bari inflated nyene bumva yuzuye we ahe n'abaca barondera kwemegwa rero mu buryo bw'ibintu bakora ugasanga ibyo by'uko atemewe ko atawe agerageza kwemerwa biciye mu bintu arakora swate kugura imodoka nziza cyangwa kugura inzu nziza kwambara impuzu nziza kudepansa ibintu urabona kuba ahantu nyene wasanga baye muri extravagance nyinshi kugira ngo nyene impression abantu akama mu madeni wanashaka kugira gusa arondere acceptance mu bantu bamwe turagera ahantu nibi dukora byo kuvuga ubutumwa tubironderamo identité tubironderamo acceptance abantu batwemere batuvuge Ange Michel umuvuga butumwa asizwe amavuta azwi n'ibindi n'abandi ugasanga n'amatitre turavuga jewe ndi apostle ndi pastor ndi inde imviriza tukandira acceptance mu bintu dukora amafonction y'ubuzima bwacu bwa misi yose pourtant le vide iri muri wewe ikinogo kiri muri wewe ntikigira kiyava kizokwama kihari gushika umunsi Yesu aje agagikura yuko yabivuze ngo arakiza abafise imitima ikomeretse rero Imana yashaka kugenda abantu batandukanye mwakomerekejwe mu bwo buryo bwo gutabwa bwa roje kumbere mwari abatawe n'abavyeyi banyu mukura amaferina ntimubazi hari abantu mushavuriye abavyeyi banyu mutazi mubashavuriye hari abantu mushavuriye abavyeyi banyu muzi mugabo batigeze baba responsable zo kubarera hari abantu mushavuriye inshuti zanyu zabakoreye ibibi zirabata ku buryo mwagiye kuba ahantu bamwe muri no mu bihugu bitandukanye ngaha
bafite inzigo bamwe bakabahindukira inyuma bakabasaba amahera ngo turungikire ukumva ahubwo kirakuniza umugani wera ngo kirakunyonza umbereza Imana ishaka kubabarira ishaka ko ubabarira pardonne abantu batandukanye bagukomerekeje nari kuvuga ibintu byinshi ku byerekeye ikomeye cyo gutabwa ariko nuvume ngo nurangiza ngashaka kugira inyigisho zirezire cyane minota 45 yo bari nyinshi gusumba bibaye myinshi yonye rero ndashaka Imana kugendere ndasenga Imana kugendere abantu bakomera kurikira ku murongo nandi muzozikurikiza inyigisho kuri YouTube Imana ibagendere sinzi ikibazo cagukobaye ko cyo gukomerezwa mu gutaba turabahoje n'abantu tubana mu buzima bwacu bwa misi saho tubaye ya nivyo n'ibintu duhura navyo ku munsi nibaza ko rohoje nico gikomere ca mbere gihura duhura naco mu buzima bwacu bwa misi yose swati barakohoje takora ubwoko bwawe nabivuze ko cyane kubera umugambwe cyane kubera intara uvamwo cyane kubera ngene usa ngene umeze cyane ngene wizera hari abantu mwatawe n'imiryango yanyu kubera ukwizera kwanyu mwizeye mwami Yesu Kristo bakabahoje taje byarambaye ko aho nakiriye Kristo complètement la famille n'umuvyeyi wanje arimo amwe ati genda wimenye ivyo bintu ya ivyo nabibayemo n'ibintu nagenda hura navyo bikomeye byagiye biratuma Imana igendera foja ukomeze ihindura inyigisho niyo mitamo kuba umuntu w'inzigo sinari kubabarira hari abantu hari gupfa mbabariye uhereye ku bavyeyi banje uhereye ku bantu b'inshuti zanje ba hafi bankoreye ibintu bitovugwa bimwe no kubaka no kuvugira ngaha kuba video kandi sinkeneye kubamara amazi ariko nafa decision yo kubabarira harabona hamagaye turavuga hanabona afashe indege nkemera gufata indege nkava mu gihugu kimwe nja mu kindi ngiye gatwicane tuvugane tubabarirana harabo nandi nakomerekeje mu buryo bumwe canke ubundi nagenda asaba ikigongo mu buryo rimwe na rimwe nkumva umwarambwe ati naka burya naka burya uramukomerekeje genda muhamagare muvugane canke mu telefone muvugane mugire video bashaka guhamagara umuntu par video ukamusaba ikigongo hari gihe mugabo umuntu musaba ikigongo akanka kubabarira none ucugira iki uramureka kwamusengera ariko tukora ibintu bibiri ukurangiza inyigisho ngirambuye kira peut-être ko hari abantu bagukomerekeje bakaguta sinzi ibyakubaye kumba sinabivuze ko byagubaye ko wewe ariko icyakubaye ko cyose ugende usengera abo bantu sinzi bagira igitabo nigeze gusoma cy'umugabo w'umupasteur yari umupasteur mu Bwongereza mugabo w'umunyamerika twitwa Artie Kendall yavuze icagitabo cyitwa Total Forgiveness ndibaza ko citwa hanyuma cyo gitabo nako ndagisoma nka 2005 maze gisoma aravuga ati genda wandike go papura abantu bagukomerekeje bagukoreye ibibi wumva ukeneye kubabarira ubandike hama wandike kwindi kote wandike nawo abo wakomerekeje ushaka kubabarira mico nakoze nafashe ndandika abantu bankomerekeje nibaza niba ntihenze iyo hari nka 2006 ndibaza 2005 nibuka umwaka mbwa 2006 na muri Uganda niyo nigico gihe hama ndandika ko bari abantu 139 nibaza ko bari abantu 139 niba ntihenze abanjana mu 19 ubona here kuva ku bavyeyi banje kuduka abantu twakuranye abatwiganye abatwakaranye football abantu mu mashengero nibiki umva kuri epoque bari abantu nkabo mu nyuma yaho harabiyongereyeko hanyuma aravuga ati fata umuntu wese umuhezagira umusengera umuhezagira ko Yesu avuze ngo ukukoreye kibi umukore neza umuhezagira umuvuge neza hama fata nawe aho wakomerekeje sinabigenda bangana mbwa ntibari benshi nawe ugenda basengere ubahezagire usabe n'Imana ikigongo ko wabakomerekeje abo uzoshobora kubona ubasaba ikigongo harawe ntashose ndabikora gusaba ikigongo bisaba guca bugufi gusaba ikigongo bisaba guca bugufi milite nabikoze ndasenga amasaha nasense ndayibuka muga nasinze amasaha menshi ndi mu chambre wanje ndasenga ndarira numubabaro nkumva muri je biko baraduga wamvuze yankoreye ikibi nkasha numva ibyankoreye byose ndabyibutse iyo ari sinye ko Imana kirakora igwa byari bibabaje ariko birashoboka ko Yesu abikora birashoboka ko Yesu agukiza yarabinkoreye bene data ndiko nategura kwandika igitabo ku buzima bw'iwanje ku ntazi ubuzima bw'iwanje nzo igitabo kirimo amaverse menshi kimwe ca mbere nandika gisigura amadoctrine atandukanye bibiri oya nzo ndavuga intazi z'ubuzima nibyo kubabarira birashoboka yuko Imana ikugendera birashoboka ko mubakana mubana neza hari dukomportement gumugaragaza kumbe nibikomere ugifise mu nyigisho zikurikirana uvuga ku bindi bikomere birindi bitatu ubaza tugaje inyigisho zitatu niza ko zinyigisho zobafasha zeze gufasha sinzi icakubaye ko sinzi aho wakomeretse sinzi aho watawe sinzi ko abavyeyi bawe unimo ndayimo wipfuza ko bapfa hari n'abantu murota abavyeyi banyu babakoreye ibibi bagaruka kubakorera ibibi mu ndoto ukamukagwana ukamutuka mva imbere mu ndoto
umwami Yesu akugendere, umwami Yesu agukize. Ibi niko ndavuga n'ibintu byinshi nabayemo kandi bishobora kugufasha nawe. Rero numva ndashima Imana kwa mutandukanye twari kumwe ku murongo, abo twatanguranye n'abaje ubunyene ndabona abantu batandukanye muje ubunyene mwihangana nta kundi. Muje tuko turarangiza inyigisho, muri abantu mutari bake muri ku murongo. Rero abantu twatanguranye mwese sino bavuga amazina muri benshi bari ku murongo, abo mbona Imana ibagire neza. Inyigisho ukaba utayitanguye uje iheze ushaka gutangura ukayiraba ufata umwanya yumviriza. Nibaza ko niko nagerageza kuvuga ko ibintu bitandukanye tuba mu buzima bwacu bwa misi. Saba abantu mahagukizwa ko aramufitisha ava Imana. Wibaza ati kubera iki Imana, Imana nimba Imana ibaho kubera keretse nkaba muri bino bintu. Why? Kubera keretse nkakomeretswa muri buno buryo bwo gutabwa. Kubera iki? Nimba Imana y'urukundo kubera kipemeta ko ibi biba ku bantu beza. Ariko bitubwira ngo nta muntu n'umwe mwiza ngo ahari. Bose bakoze ibyaha ntibashikira ubugoroka kw'Imana. Nta muntu mwiza n'umwe ahari. All of us we are bad people. Tugirwa abantu beza na Kristo muri twebwe. Ntacu umuntu yo kwirata nta kintu. Ko umuntu wese akabure ko rigafe, imwe abantu bose genda bavuga ati urya yari anje. Warakujya ko muri ninde ngo yari woga yewe. Ukeneye ngo ninde ga yewe. Bosha kubikora rigafe kugira nawe utimenye. Turi kapabure gukora amagafe. Bamwe turamaze kuyakora kandi ukijijwe. Ariko uko biri kose Imana ashaka gukiza ubuzima bwacu. Rero munyemerere ndangize twatanga dusoma ijambo ry'Imana katurangize dusenga. Dusengera abantu kumbura Imana yamushaka yuko bagendera mu buzima bwiza, mwibabarire, mwiyakire, murakunzwe, murakunditse, muri abantu b'agaciro. Ibyakubaye ko n'ivyakahise ntibikubuze gutera imbere, ntibikubuze kubabuza ngo gukorera Imana mu vyaguhamagaye kuyikorera, ntibikubuze gusenga, ntibikubuze gukundya muvyeyi wawe no kumubabarira. Mugende mubabarira abo bantu. Bijya nakoze byo kwandika Kristo ushaka kugenda ubikore nawe. Ufata umwanya umusenge. Nimba ari umuntu umwe nawe umusenga atakiriho, umusengera mvuga uti ndakubabariye naho utakiyari. Birashoboka. Kadusenge. Papa ndagushimiye, urakoze Mana, urakoze kuba amajambo tuko turega. Sinze umuntu akora kuko inonyegisho Mana umugende, sinzi aho yakomerekejwe, sinzi byamubaye ko akuraza imitima yacu gusuma uko tuyizi twebwe. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu afise ikibazo cyo gutabwa, yatawe n'abavyeyi n'umuvyeyi, inshuti, abagenzi, wowe bakanye, wowe bakundanye, wowe bavyaranye, Mana mu izina rya Yesu umugendere, umukize ko nzi ko Imana ishobora gukora ibitangaza ibirenge ibyo twosaba ibyo twokuyumvira muri Kristo Yesu. Mwami ndagushimiye. Reka imitima ikomeretse, imitima ibabaye, imitima iremerewe uyikize. Ndagushimiye Mana ko tuzokumva intazi y'ivyiza uriko urakora abantu, abana ba papa. Urakoze mu izina rya Yesu senze nizera. Amen. Rero bakundwa, Imana ibagire neza muri abantu mutandukanye ndiko ndabona ku murongo. Muri benshi sino bavuga mwese ndabaheze, ariko mwese umwami Yesu abagendere. Sinzi aho ugwaye, sinzi aho ukomeretse, umwami Yesu agukize akugire neza. Nibaza ko abari ku murango mugira umunsi mwiza. Abo muri Afrika no muri Europe Imana ibagire neza, mugira umunsi mwiza. Abari muri za Australia ndabona bari ku murongo muri za Australia, abari muri Canada, Etazini bamwe turi mwijoro. Mugira ijoro ryiza. Umwami Yesu abagire neza. Dusubira guhura mu nyigisho yindi zutangura mu ndwi igiye gutangura cyane ku munsi wa mbere, kwa bamaze ushaka ku wa mbere ni ku mugoroba w'ejo. Imana ibagire neza rero, mugira ijoro ryiza. Bye.